Yes, so, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ĩkai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa membĩta Robert Mue, wambenda no wĩmbĩte kala kamwana kaku yo kamba. Na ũmũnthĩ, by the way, twĩna ũtanu, Akamba maitũ, yani kũmwĩa ũmũnthĩ nĩ kĩnene, tũnatwĩe tũkĩtelete matukũ maingĩ. Kyathĩ kĩtwa ata? Kĩtwa Kamba Festival. Nĩkwatya ĩno nĩyo edition ya mbee, by the way, na twĩna ũtanu ũmũnthĩ nũndũ twĩtha tũimwetea syĩndũ good, good. Yani, nĩ introduction, nĩ kana wĩse kwĩthĩa. By the way, no twakilya twĩ vano twona mũndũ ũkwĩtwa Ndeke ya Mũthanga nĩvikie. Mena mrembo fulani, by the way, mrembo wĩtwa ata? Mrembo wĩtawa Joan Mũtheu. Me katika ni inatia pia naona mũndũ ũkwĩtwa Jackson Mutinda, wa mwenda no mwĩte Masekete. Yani, Akamba ũmũnthĩ tũsũĩte kũno. Ona kau nĩona mbua yũtũtatiza, lakini sisi ni kina nani? Sisi ni nani? Yani, twĩ kũno, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwetea some good news. Yani, twĩtha twĩmwetea live, direct, kuma katika venue ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Venue ĩtwa ata? Wesley Moran. Ĩ kũndũ, by the way, kũno Kambanĩ. Lakini mashabiki maitũ, ũmũnthĩ nĩna mwĩkala naitũ ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũnenga syĩndũ kĩlekangyo. So, ĩkalani naitũ, ĩtũkwĩtha tũimwondea updates on what is happening. Au sio? Ndũkathi vaasa mũndũ wakwa. Yes. Yes, mashabiki maitũ, mashabiki ma Ũkambanĩ, Kitui, Machakos, na kũndũ kwĩtawa Makueni, nĩmũtavisye ũmũnthĩ nĩ kĩnene, yani twĩ katika Kamba Festival, na mwasisya nyie mbaitũ ona ndiona ũũ. Kĩno nĩ kĩnene nũndũ, yani, Akamba onthe twĩ kũno, na nakilio nĩtembete nakomana na Malkia wa Ũkambanĩ. Karibu sana, mũndũ ũkwĩtwa Malkia. Nashukuru sana, nashukuru. Ndiĩsĩ kana andũ aingĩ makwĩsĩ kana matavye masyĩtwa. Nĩtawa Tina Clara, nĩsyaĩtwe Masaku, Yatta sub county, lakini bado ni resident wa Mavoko. So, twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara, na mwona Tina Clara e kũũ, yani mũmanye kĩĩ kĩnene. Mũndũ kwĩtwa Tina, matukũ mavĩtangĩte nĩ tũnakuonie wĩ o kũndũ. Ũkie nũndũ wa kyathĩ kĩno kana ũkie o shughuli syaku? Yeah, nilikuja juu ya event and also I had other production vitu za kufanya tu. Yes. Nĩ wĩthaa na relationship nzeo mũno na macelebs ma Ũkambanĩ kana industry ya Ũkambanĩ. Secret nĩ kyaũ? I would say nĩ kwĩthĩwa nĩ producer in most cases na relate nao vizuri. So inakuwa easier kwĩthĩwa nĩ na close relationship. And also most of them ni friends on a personal level. Like most of them niliwajua before fame. Then after fame, friendship ikakaa. Vile nilikujua. So, mũndũ kwĩtwa Tina Clara, asante mũno nũndũ wa kũka kũsupport mũndũ kwĩtwa Nicholas Kioko na Ricky B TV. Nĩ ũkũlya atĩ mũndũ kwĩtwa Tina, kwĩ kaũ mwingĩ ũendee kũya katika mitandao. Na yu ithuĩ twa Akamba nĩtwamũie ũmũnthĩ wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩwanengane opinion yaku. Opinion yaku nĩ ĩva? Kuna ve kiki kĩseo kya kwĩyaka na ve kiki kya kwĩyananga. Wĩmaanisha nĩ kiki? No, yu ala mekũkũna kaũ wa kwanangana, of course for them it will not end good for them. But ala mekũkũna kiki kya kwĩyũkĩlya, then obviously wana make noise. And in the showbiz, noise is good. Whether negative or positive, inategemea unafanya field gani. So it's nĩ ya ma gospel mũno mũno maitile kaũ, nũndũ gospel ndyakawa na kaũ, lakini gospel nĩ yakawa na syĩndũ sya kũcollaborate na wendo. Kana wĩtile wĩkale wĩ weka wĩkũna maũndũ maku ta Wilberforce. So it depends. Ketha wĩkũna secular, then kiki yoyote itakujenga. Mũndũ kwĩtwa Tina Clara, nĩtũsiĩtye tũkona mũno mũno nĩwĩthĩĩtwe ĩ support Benga music more than gospel music. Kĩtumi nĩ kyaũ? Wacha kuanza vita, usianze vita. No, okay, I would say, okay, okay. Nakwĩa, most of these artists, they are my friends on a personal level. Ndiĩsĩ too many gospel artists. In as much as nĩthukĩĩasya kina Zipporah, kina Wilberforce is my biggest, like, person that I follow on, you know, YouTube na hizo ngoma zake zote. Pia andũ ma gospel kadhaa, kina Kenny Bizo, Kenny Bizo esolecha wathi wa gospel ethĩawa sawa. So, like, inategemea na song. But Benga, obviously, for life. Hao watu, unajua, ukishajiita mtu wa Mungu, kuna tabia zingine hufai kufanya. So if I see you calling yourself mtu wa Mungu, and then we relate na wĩna tabia nthũku kwa industry, of ndiĩtha ndiĩw'a nesa kũkwatĩĩa. So it's much easier for me kũfollow mũndũ nĩsĩ wĩ wa ndunia ona akekania ata nĩ sawa, ĩsu no kiki ũkũmantha. Lakini wesa yĩta wĩ mũndũ wa Ngai. tabia ingĩ ndwaĩle. So, inakuwa ngumu sana kukufollow ukiwa na hizo scandals. Nĩtwona kyathĩ kĩno kya mũndũ ũkwĩtwa Ricky B na Ricky B na Nicholas Kioko, nĩtwona Akamba aingĩ mũno ma respond. What is your take on that? Wakamba, umesema Wakamba tunapenda starehe. Tunapenda. Wakamba hatupendi starehe. Wakamba tunapenda kusapotiana. If you have something good, ketha wĩna kĩndũ kyaku ũmbanĩtye nesa, ona ũkanenga andũ ata, like, ũndũ we package, nakwĩa, ivo ũtegemea, etha wĩkũna kiki, wĩkũna kya mũthemba wĩilye ata. Nicholas na Ricky B mayĩmbwa na scandals, na andũ mesi relate na andũ nesa. So, wakati waliitana, watu walikuwa like, okay, andũ onthe ma gospel mabenga, me vano ve mũndũ wĩso choose side. Nũndũ mo me neutral na masupport ya kĩla mũndũ. So I think the fact that wote, hakuna mtu ana choosingi who to support, then inakuwa much easier kwa watu kushow up. Yeah, and then also ni Saturday, na wameadvertise for, acha nikwambie, usidhani uko na jina, ukaadvertise show wiki moja, and then you expect mass kama hii. These guys have worked for literally 2 weeks. So si rahisi. Even if you have a name, you have to work for it. Yeah. Mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, kwĩna maũndũ methĩĩtwe maendee ma copyright, na nũndũ yu wĩthĩĩtwe katika production, no, maybe no ũtonye ũguze vanini kana tũkĩw'a opinion yaku towards copyright, nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna copyright mbingĩ. As we speak, ve jamaa fulani wangu nĩ asimũ, ambĩa tayari ena copyright strikes itatũ na channel yaku yendete ũthi na akũniwe nĩ mwini mwenzake. Mwini mwenzake. What is your take on that? Every composition, every own composition ya kila mtu. Mi nimekaa chini nika create kitu yangu kwa akili yangu, and then without permission, unatoka kwenye uko na tu lines twako wimbo, you come and create something that you think itakuwa better kuliko yangu. Like, if you've got to use or even sample someone's original content, make sure you do that with their permission. Imagine ti kĩndũ kĩthĩawa vinda. No, imagine kũkũnĩa simũ ngakwĩa ĩ, pe beat yaku imbendeise nĩngwenda ũmĩtũmĩa. So if you don't accept, ni sawa. Kuna beats kama 1000 za wasanii wengine naweza tumia. So, and especially, nona beats sya andũ ta akina Kimangu ila ita claim yawa. Enda usample hizo, no one will sue you. Lakini ukienda usample beat ya mũndũ ta Katombi, mũndũ ũkũnaa syĩndũ syake original from scratch, obviously ako na hasira yake kama mtu. And I'm very sure if you sit with Alex, umuitishe, nini, ya twase wathi, any wake, umwĩe ve kabeat kake wenda sample. Yani, ni artist, atakuelewa, 'cause pia yeye akiweza ona kitu kama hiyo, inaweza mfurahisha. Yeah. Na yu mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, nĩtũnonie, some few days ago, nĩtũnonie mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwikali a propose wa vala na wethĩa nĩwanewa Mercedes Benz. Yes. KDP, yani nĩ ũtavya kĩndũ kĩthithu. Yaku tu expect ĩndĩ proposal? Manthĩ mũsee. Anytime soon. Manthĩ mũsee, manthĩ mũsee nĩ proposiwe. Manthĩ mũndũ nĩ ngũproposiwa. Nye na proposiwa ndilea. Unaona, ũkanewa ngalĩ nole. Na proposiwa nye ndilea. Kwa mboye ingwate. By the way, mboye, inye yu nĩ maũ, nĩ maũ. Wĩmaanisha ve na mũndũ? Ekai tũneene, eka tũneene mwa. Imagine ndina mũndũ. Na hii baridi yote. Na hii baridi yote. Mashabiki maitũ, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara aumie kũasa oke Kamba Festival. So, etha wĩ mũndũũme wĩ vaya na wĩ single, tafadhali, na nũkwenda kũmingle, lika katika DM yake. So, DM nĩ open. Oe, nitacheck. Malike katika DM, eh? Nitajibu ukikuja vizuri, nitajibu. So tafadhali nĩ kũtegemea ũla ũndũ ũlika mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwaneenania. Nĩ ũndũ nĩ mwĩsĩ, ndethaa mũndũ mũthũku, so nĩ kũtegemea na mistari yaku. Anyway, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, ndeto ya mũthia ĩla ũtonya ũtavya Akamba onthe. Tũkwatane ũu twakwatana ũmũnthĩ. Imagine, ũnĩ wekĩa show na audience yũka mũthemba ũũ wĩlĩ ũu. Wĩsethĩa asanii ma Ũkambani untouchable, or any person that brings any event in Ukambani, they know they're going to get great returns. Na returns yũkaa na audience ya mũthemba ũno. So, tũsapotiane nũndũ ĩla tũkwonania nĩtwendanĩte, kabila ila ingĩ syĩle o tũjoin. Nũndũ wasisya show ta wa mũsyĩ, probably kũyũkaa andũ ma lugha ingĩ mũno, lakini with time andũ angĩ mambĩĩa ũjoin ona mataneenaa Kĩkamba. So when we embrace ourselves na tuna embrace ile kitu sisi wenyewe tunafanya, kabila ile ingĩ onasyo syambĩĩa ũtũjoin na tũyambĩĩa ũkwatana moko. Nĩ very sure andũ aingĩ vano, like 70, like Akamba nĩ 70%, 30% na andũ mataneenaa Kĩkamba. The same, same way na wa mũsyĩ show right now, niko sure there is a certain percentage ya andũ mo matethawa me ma Kĩkamba. So So, ithyĩ mbene twenda content yitũ, na twenda na kusupportiana. Obviously, the other tribes watatujoin, na tutapiga kitu kama hii, kitu safi hata kuliko, kubwa kuliko hii, kitu haiwezi toshea kwa hall. Yes, ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma vala ve mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Na nĩmũndavisye Tina Clara aumie vandũ vaasa nĩ kana wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩ woka, yani a support mũndũ kwĩtwa Ricky B TV na mũndũ kwĩtwa Nicholas Kioko. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna maũndũ nesa. So mũndũ kwĩtwa Tina Clara, asante sana for your time. Nashukuru sana. Ĩmwa athimĩka mũno. Alafu ũthi ũnewe ilĩ bill yakwa nĩnũkĩte kũĩva. So mashabiki maitũ, tafadhali endeei kwĩkalania naitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwetea anything what is happening. God bless you.